Smar seo rinne é an uam atá dhearú in le an bearla de daran an níl se bhád ón iarmhír díosbagcha a fada in ggéalaigh atá sréan ainmnethe a chur an bag leis an chial mar tá Ciaran, Ronan, Shannon mar sin dó an sin dúirt ma ar an méid a bhí fágcha DARR a féchal le rud gardó aimsú an ggéalaigh tá an focail dar againn a chiallaíonn ook cóthárlú a hatan lom mar is deirime le gaine a chiallaíonn ógróh fágan sin an chial darbhag leis. Tá ar anna bhíú gur buna an ggéalaige an cabbé agus beidir sin nach níl fianna se an tífa fecha agam hain. Rud atá agam ní ó na fuinte géalaige a fuair má bhathair taine amach fear céile na mrá in I Dream of Jeannie an boc seo daran. Tá bailí eile fásta leis an aistrú a dhéanú is féidir an chial aistrú hí Britanach mrá ar cheanna mar rangan na géalaige blianta hain agus stairén a bhí orthaí. Má tá tú cefid stairén tású legam na meistead mé daine músid mar eisimlar. Réalt an chial atá le stairén sa bhratanis agus mar sin dá dus tí réaltan na baistú réaltan orthaí agus bhaine tí ús sin choir ach ahrú bagan níos rádaí atá sa churthaige sin na fágan se ahrú is mó ar an ainin ach mar me géirí imacht go fada ó chosalacht de bhhain ainin Jan mar rin meise agus na fuamaní a réalú ar bhealach an teacht. Go bhí bailach a ní tú é dí cholainn í daine bundaid an sreatharacht cholainneach